Tureros, ¿cómo están? Yo estoy bien. Hoy vamos a hacer un slime. Yo con mi hermano. Mi hermano no lo vamos a hacer porque, no sé. Porque no tenemos tanto lugar acá para que no se vea. Mira, este es el mío. Y este es el mío. No se ve ahí. Ahí se trabó. Se trabó. Bueno, este. No sé si ven la plasticola. Como La plasticola que sea. Estamos usando es esta. Vamos a echarle un poquito, ¿no? Sí, Ahí. Un poquito. no sé. Porque ya habíamos puesto. Un poquito más. Bueno. Y también el ingrediente segundo es el jabón Ariel. El otro, la cuchara, por supuesto. Un bol. Y el colorante. Estamos usando un... ¡Ay, las pelotitas! ¡Tráete! Ya vengo, chicas. Bueno, acá están las pelotitas. Mi hermano tiene la de él. Mostrarla. Yo tengo una morada porque... Bueno, vamos a... Una lila en realidad. Chao, vamos a poner el Colorante. Es un esmalte que ya no sirve casi. Tiene... Mi hermano lo hizo así. ¿Sí? Sí. Le hizo morado, pero cuando... No lo hice yo. ¿No? Otro hice. Bueno, vamos a revolver. Se ve morado, pero después se te pone así. Celestito. Vamos a hacer un poquito porque Ya hicimos. ya hicimos. Esto sí se puso bien. Lo vamos a juntar. Lo vamos a juntar. Así para que vas a tener uno distinto. Yo le voy a poner un poco más de plasticola. ¿Vos? No se lo puedo poner.